Hi, Mang Soy, ini na naman i Soy yu. Yeni pu pala gawa tamung okoy. Pwede yang pag-ulam, pwede yang pagmerienda. Una tamu pung gawan, gederan tala pu ing kapaya anggang mayari ya pu. Kapag mayari ne megadgad, luglugan ta ne, siyempre. Kailangan tayang pakaluglug bang e ta manggatal-batal. Ike palang aluglug, minta ku pa tindaan. Ing time na pala yan, pauli na ku kekami. Wow, sana all may time. Charis. Ay, ini naman pala ne, malapit na ku kekami. Ditak na mu. Buti namu miras na ku kekami. Areni pala reng penyaluan ku, arina, taba, baguk, ampong sibuyas. Karas ku pala kekami, menas na kung gamat. Tsaka ku ne, singkapan ku ne ing gagawan kung okoy. Ing binili ku mu naman ken, arina, baguk, sibuyas, ebun. Tsaka ku ne pala piglalamas-lamas ba magogo ya masalese. Ikami mu naman ing mangan ken, ala naman aliwa. Ala naman maarti kekami. Kapag agogo mu ne pala, lawen me kung okay na para keka. Kasi yaku, ing gewa ku tantsa-tantsa mu. Para kasi kanaku, feeling ku kulang ya pang arina. Uy, sana all may feelings. Pepadagdag ku ne palang arina keng wali ku. Tsaka ku ne peng gogogo nang gogo. Kung ken lawe mu, tama ne, at istu ne para keka, e de na ka mantun aliwa. Malay mu, ikayu na ing tinadhana, charis. Anyang okay ne pala, mengipali na kung taba. Para pag mapali ne, pwede na kung mamritu. Ini pala, memritu na ku. Tsaka ku ne mu lalawen kapag okay ne. Para abaligtad ke. Iwas maduluk, di ba? Keni pala ditak ne mu, adwa na la mu, kasi payari na ku, areni reng agawa ku, mekarakal ku rin, di ba? At saka ku ne pala pepatakman king anak ku. O, angga na mu keni ne. King next vlog na mu, salamat. Bye-bye.